Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Ekta khobor ahia de, aji 12 baji nishina de, Khermahal Dimapur de jui dangor ekta ula laga khobor paishe. Moikhan laga reporter Adonai etia ground de ase, tai logot de para details janibo. Hello, Adonai, can you hear me? Yes, yes, Atu huni ase. Over to you, Adonai. Okay, okay. Thik ase, Atu aji etia yate moi Khermahal te aina ase, aro moikhan jani paise ki 12 baji nishina te etu ghor etia moikhan police khan logot para huda hudi kuri kena ghor jula laga tu around 13, 14 nishina hobo koa ase, taikhan koa hisab te. To etu 12 baji ase, etia more than 1.5 hour nishina etia hoi jaise. To moikhan huni pai ase, jani paise ki fire brigade khan bi time jaldi ahibole para karne yate dusra etu neighboring houses khan tu julibo para nai koa ase. Kintu etia yate ghor jula tu taikhan koa hisab te tu short circuit hobo niki koina suspect kura la ase. Etu 12 baji te hoi jaise, to etia tu fire brigade khan aina etu douse of fire tu douse off kuri loise. Yate kunba manu taikhan yate visuals yate taikhan boi thaka tu kunba manu taikhan laga saving box te poisa rakhi kena thaka laga bi, julai dia laga bi moikhan huni pai ase. Aro etu opor te hoile bi yate kunba ghor malik khan logot te bi moikhan kotha kuri sabo ki kinika hoina etu ghor tu juli jaise. To yate ekta malik ase. Ekbar de. Acha, etu ghor jula tu kinika, ki hisab pra kinika hoina juli jaise? Etu niche para jui para lagise to, fire hoi kene na. Etu electric para manu khan koi ase, eneka lagi kene ase jui to. To ami khan bi upor te thakise, niche para jola to ami khan dekhi kene ahi kene upor te to uthibole bi napare. Pura hawa mari kene upor tak bi loi jaise. Aro godown bi thakise, upor te ghor bi thakise, sob joli jaise. Aro ami khan laga NRC khan na, main copy etu khan bi sabo apni khan, etu khan bi joli jaise. Etu NRC main copy na, etu jolise. Acha, to kinika jui tu kinika hoina shuru hoise mane? Etu electric line para lagi kene ase, manu khan eneka koi ase. Acha, short circuit hobo. Hoi, hoi, hoi. Acha, to apni la yate ghor thaka tu age te 13 nishina koise bole, kiman, exactly kiman ghor julise? 13 nishina hobo. Hoi. Gudam, Dunlop la gudam ghor khan milai kene 13 nishina hobo. Acha. Jola to. Apni khan sob non local khan ase mane, Naga manu laga ase na nai? Hoi, hoi, etu ami khan Assamese manu khan ase. Etu to Naga manu to nai. Acha. Assamese, Bihari manu khan. Acha, moi huni pa ase, hudai sal eneka ghor julai thaka la etu area te. Hoile bi ami khan to poila dekha laga ase, poila to etia eneka jola nai to. Okay, okay. Acha. Etu to short circuit hoi kene laga laga ase to. Nai to jolibole bi nohoi. Eneka hoi kene etu lagi kene joli kene ase. Acha, fire brigade bi time te olop jaldi ahibo para karne hoise, hoise na? Hoi, hoi, hoi. Fire brigade bi aha karne to olop kiba kibi hoise. Hoile bi ekku bacha nai, sob to jui lagi kene damage hoise. Ekku bi bacha nai, kun bi manu la. Hoile bi kun bi jokhom hua tu nai hola? Etu to kobo napare, etia bi manu khan kote kote ase, alag alag jaga te ase, piche te ulai le janibo pare, kunba jokhom pai kene ase na nai. Acha, to ine apni khan laga saman khan tu kiman taka laga nishina julai na thakibo etia? Etu khali Dunlop laga dukan para koa laga ase, tai laga to 15 lakhs laga Dunlop joli kene ase. Aro etu to sob family thaka manu ase, ghor te saman ase, ghor ase. Etu to hisab kurile to ufale bi sabi na Dunlop khan ne, takhan aro ami khan to ghor ase, saman etu khan ase. Ekta bi ulabo para nai saman khan to. Ekta bi ulabo para nai, sob jolise. Thank you. Thik ase, information dia karne. To etia moikhan yate ahi kena olop deri hoi jaise, moikhan bi traffic te phasi kena hoile bi etia fire tu douse off hoi jaise. To around 13 nishina etia julai dia laga ekta saman bi ulabo para nai koise. Takhan etia etu kunba khan tu takhan laga ghor saman khan, documents khan bi sob haria laga bi moikhan huni pa ase. Yate godown bi thaka nimite etia godown laga bi julai dia laga moikhan etia koi ase. Kintu etia moikhan huna hisab te etia tu kun bi eneka etu jui ulai kena, fire jui ulai kena eneka jokhom hua laga tu huni pa nai, hoile bi ekta saman bi ulabo para nai koise. Fire brigade bi ahina takhan time te ahina julai, ahina etu douse off kuri dise. Cameraman, olop visuals yate ghor khan specially tina ghor he ase. To yate specially yate moikhan huna hisab te etu jaga nohoile bi etu Khermahal te hudai sal eneka ghor julai jula laga bi koi ase. To etia age te ghor malik pra koa nishina etu short circuit pra hobo nishina tak etu suspect kura laga ase. Age te yate chawal khan bi sob juli na ase. To bishi bhag last year hoile bi 2023 te moikhan Dimapur te eneka bhera ghor bishi jula laga bi moikhan etu paina ase. Aro etia New Year 2024 ulai na etu he aro yate first time hobo niki, yate phale ahi jabi cameraman, olop takhan kam kuribole dibi, disturb nakuribi. Etu ase, eneka Dimapur te Specially bera ghor, eneka tina ghor te bishi bhag ghor jula laga bi moikhan bishi huni pai ase, bishi jani kena etu log pai na ase. To etu saal 2024 te bi aro yate Khermahal te eneka julai kena etia hoi ase. Ki ase? Oh, acha, acha. Takhan bi eneka jama kuri na thaka la tu poisa, oh, sob juli jaise to. Kiman taka nisna thakibo yate? Etu tu kobo napare kiman ase, hodai jama kuri thaka khan tu ase. Acha, acha. Apni la nohoi? Moi la dada laga ase. To saman khan ekta bi ulabo para nai na? Ekta bi para nai. Sob juli kene khatam hoise. Etu sob jama kuri na sob juli jaise to. Bi 500, 200 notes thaka etu jama kuri na thaka la tu very unfortunate. Etu poisa tak bi ulabo para nai. To icha ase, etia fire brigade khan bi ahi na etu jui tu etu sob mithai dise. Aro takhan piche te he kinika kurina etu damage hua laga ghor 13 nisna etia julise koise. Bishi bhag takhan tight enika yate enika bera ghor khan tu bishi bhag close thake. Etu karne takhan fire brigade ahile bi etu fire tu douse off kuri dise hoile bi eku bachabo para nai. To estimate kinika kiman taka nisna enika ghor jula te kiman taka nisna hobo, etia tak to kobo naparibo. Police khan bi ahina takhan etu report file kuri ase. To etia ase piche te aro kiba kibi hoile bi relief khan hoile bi kinika etu kurina jabo, etu tu piche te moikhan janibo. Etia nimite tu fire tu douse off hoise aro piche te takhan etia ghor saman khan hoile bi lobo para laga tu ulai na etia jai ase. Etia nimite iman hobo. Atu, back to you. Thank you so much, Adona. But before I take over, ekta confirmation lagi thakishe. Moikhan ghor jula tu etia 30 na 13 ase, etu olop confirmation dibole hudibo apni. Acha, 13, 1 3. Atu, 1 3 nisna hobo koa ase. Etia takhan etu police khan takhan la nam list kura tu 13 tak hi ase. Hoile bi etu piche te bi bishi hobo pare, hoile bi etia moikhan jana laga tu 13 ase, 1 3. Right. Thank you so much, Adona. Thank you so much for your information. Moikhan la reporter etia ghor juli thakia Khermahal te 12 baji nishina te ghor julia laga khobor pa piche te tate ground te jaina report etia ami khan dikhi paishe. Etia tak report pa laga hisab te ghor toh Khermahal te 12 baji nishina pra julia shuru hoishe koishe. Aro cause tu etia bi janibole para nai, hoile bi short circuit pra hobo pare koi kena koa bi ami khan jani paishe. Aro etu laga hadsa te eku injuries khan thakia etia tak bi eku report hua nai, hoile bi casualties khan bi report hua nai. Aro 13 ghor nishina juli ja laga ami khan khobor paishe. Aro etia toh jui toh douse hoi kena ase. Aro khali ghor, residential ghor, manu thakia laga ghor ekta nohoi kena dukan khan bi thakia laga ami khan jani paishe. Etia karne imani sai thakibi Hornbill TV.